Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno somung channel tini khe twi phaijaokha sejna bwtwi chana hwnwi nahardi sejna kwbangma khakmani khe kutung kutung bwtwi chakhai belai no thogo hwnwi nahardi bwtwi chalaini hwnwi sailai tonglaikha. Hinkhe ani mwnai songrokbo tongo buprangjwk ta ani buprangjwk rok song tongo borokno ang sai ribaikha ani buprang sasong tongo ani buprang sasong logi songrok jotono pal pal khaino chwng sailaio hinkhe ang tabuk para phaijak para hwnkha hinkhe. Borok bo ang phaikha hwnkhe jotono dol rok phailaio tangkhe tongthogo obo hai khe kurung kuthuk khe tongna tongkha hwnkhe nahardi mo hai khe sejana kwrano hwnkhe kunu da nangya thoro thoro khe bukur khuka hwnkhe no eko yak bai no sasui no saimano da rok nangya ta sejana kwrano sainani hwnkhe mo hai khe no bwstwng khikhibi sasui bwstwng hwnkha hwnkhe obo hai kheno bwstwng khikhibiui saiwi chai mano ta nahardi bo hai kheno jotono chwng saibai laisinai dol dol khlaiwi obo hai kheno nahardi aswk kwbangma saikha hwnkhe nogo borok bo kwbangma aswk kwbangma no songnai hwnkhe norok tabuk kaham khe sui bono ek side khe tonwi tonai. Hinkhe kaisa koimung norokni thani norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno norokni hamjakmung belai no nango aswk no hambai. Nahardi sejna no tabuk sui side khe tonwi tonai hinkhe sejna songnani bagwi ang ready khainai tabuk. Nahardi abo ready khaikhe ang moso kwthang phekogwi rwkha, piyaj no bo helebwi rwkha tei berma no sui rwkha. Hwnkhe tei tomato bo ang kolok kolok khe helebwi rwkha, tomato gwnang hwnkha hwnkhe berma bwtwi rogo belai no thogo, amtwi hai bwtwi o tomato gwnang hwnkhe tei sana kok kwrwi ekdom thoksugo. Hwnkhe tabuk som ek chamuch rwkha, tabuk tei chamuch kaisa rwi rwano mui kwbangma som mui ni onusari som rwna nango. Hwnkhe pore som rwbaima yagulo hwnkhe tabuk ang swtwi kisa rwi rwano. Omo hai khe sejna bwtwi rok kheno thogo ta chakha hwnkhe, hwnkhe sejna to tai sana kok kwrwi aondro chadi, bwtwi chadi, chakhwi chadi, bebak no khibina kwrwi. Hwnkhe tabuk ang mui bwtwi ri ri sinai, mui bwtwi riwi boksai ri ri sinai. O moso berma rokno swkang muphunai ta tomato no swkang muphunai obo hai khe. Aboni bagwi ang bwtwi ojon khai ri rikha, tabuk boksai ri ri sinai. Boksai ri rikha hwnkhe no tabuk kutuknani suru wngwi hai khe nahardi. Hwnkhe o jorao ang akran som kwprap no kaham khe bophorok thegwi sui kisa chikon chikon khe rai rikha. Akran tei tomato gwnang hwnkhe berma bwtwi rok belai no thogo. Hwnkhe chini Tiprasa ni mui borok hwnkhe songna bo kwlai, muna bo kwlai, hwnkhe thongma bo buini se bara haya diba. Hwnkhe nahardi moso rok munwi hai khe hwnkhe o jorao ang tabuk sejna ri ri sinai. Sejna ri rikha tabuk twrwk twrwk khe sejna ri rinai jotono je tongmani. Hwnkhe obono, hwnkhe bono kisa mun rwkhaino tikhlai mano ta. Jephuru phano norok omtwi sejna songkha hwnkha khe, sejna kwran rokno songkha hwnkhe norok moso berma swkang muphunwi nadi, tarpore khe sejna rwdi ta. Hwnkhe sejna bisi munwi thangkha hwnkhe ek logi rwkha hwnkhe munwi thangkha hwnkhe kurugwi thangkhe belaino bwstwng rongwi thanai se aboni bagwi. Khe nahardi ang jotono sejna ri ri baikha tabuk kaham khe bo kutukha, tomato rok bo goli phaikha. Hwnkhe tabuk obono nahardi koli naikha hwnkhe sejna muya kho taisa muphunai aswk munsukya kho ta hwnkhe tabuk taisa kholobwi bono kutuk rwnai tai srapsa. Srapsa kholobwi kutuk rwmani yagulo hwnkhe khulugwi naikha hwnkhe nahardi, som rokbo chanai naikha ekdom ojono wngkha tei sejna bo mumani ojono wngkha. Norokno ang kisa phunukgano nahardi sejna bisi munkha hwnkhe chaya obono ojon wngkha munmani nahardi mo hai wngkha ekdom omtwi hai khe chakha hwnkhe thoksugo. Hwnkhe tabuk ang o sejna no hor off khai ri sinai munwi thangkha bo. Hwnkhe aboni bagwi belai no kwlai songnani chini mui borok rok hwnkha hwnkhe somoi rok aswk nangya ta kom somoi bai no wngo. Nahardi ang hor bo off khlai ri rikha munwi thangkha mui kha khaio norok buji mankhana sejna kwra rok bwtwi chana nango. Hwnkhe norok bai haino hai taisa malainai next video o, tinini bagwi swngning sitwng hambai.